Tam sim no peb mus loo thab bias nej daim uas npais txhawb tshuaj vaccine ntawm no, ces nej nkag hauv nej lub program BCO1 na. Nkag mus li no. Thaum nkag li no lawm lub no ces nej nkag mus rau puag saum uas sab xis kawg nkaus puag saum na. No, sab xis puag tom no kawg nkaus puag saum no na, nej nkag qhov no. Nej nkag mus rau hauv, ces nej swb los mus na, nej swb lawm hauv, swb mus no. Thaum nej swb li no lub no ces thaum nej tsis tau uas loo thab bias lub no ces muaj ib lub nplo rau ntawm no na. Muaj lub nplo qhov no zoo nkaus li qhov nram no thiab, muaj lub nplo kab liab liab zoo nkaus qhov nram no thiab. Ces thaum uas nej loo thab bias tag, nej thaij duab nej daim uas npais txhawb tshuaj vaccine ntawd tso nej lub xov tooj na, ces nej nkag mus na. Qhov no ces kuv twb uas loo thab bias tag os. Thaum nej nkag puas tab ntawd los lub no ces zoo li no. Saum no mas tsis tau muaj dab tsi na, thaum nej tsis tau thaij na, ces qhov no tsis tau muaj li na, qhov no tsis tau muaj li os. Ces nej tsuas yog los mus thaij uas nej daim npais txhawb tshuaj vaccine tso nej lub xov tooj lawm na, daim duab ntawd, ces nej los mus nkag qhov ntawm hais tias ntawm lub koob thaij no na, lub koob thaij no xwb na. Thaum nej tib teb mus rau na, ces yuav mus rau nram nej cov duab na. Nej tsis tau thaij lub no ces mus thaum lub koob thaij, ho leej twg thaij lawm lub no ces mus lub uas tso duab no. Tom no los yeej tau tag nrho na, nyob twg los nej xav dua nej thaij tso twg na ces nej mus lwaj no ntawd. Ces tam sim no kuv twb loo thab bias tag ces kuv tiv rov qab. Thaum nej tso uas nej daim npais no tag lub no ces nej mus sau nej lub npe na. Qhov no yog nej lub npe na, tus txhaj tshuaj uas daim npais vaccine ntawd na lub npe na. Ces kuv lub npe hu li no. Nej tus lais hab txhaj tshuaj npais txhaj tshuaj ntawd na, nej tus lais hab na. Tus lais hab yog tus no na. Tus lais hab yog tus no na. Tsis yog tus tom no. Tus no na. Tus no thiaj yog. Thaum nej ntaus nej tus lais hab tag qhov rau hauv no na, ces nej los mus lwaj rau qhov nram no. Qhov nram no hais tias nej txhaj tshuaj yog uas koob tshuaj twg na, Sinopharm los yog dab tsi na, nej nkag mus tib taus rau hauv ces pom ntau nyob rau hauv. Muaj no, ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, xya cov uas tshuaj poob kas COVID no na. Ces nej txhaj tshuaj qhov twg los ces nej mus lwaj cov npe ntawd, lawv twb lab npub rau hauv nej daim npais txhaj tshuaj na yom, ces nej yuav paub lawm. Ces khoob thib ib txhaj tshuaj thaum uas lub sij hawm twg na, lub sij hawm twg, vas thib,ดือน ปี twg, ho khoob thib ob ne txhaj tshuaj lub sij hawm twg. Thaum nej ntaus tag lub no ces nej cia li los mus npas thwv rau puag nram no los xwb. Nej npas thwv tag ces nej yeeb ywm tag, yeeb ywm tag ces tau na, yeeb ywm li no tau lawm lub ces nej los mus ntaus tawm lawm xwb na. Puag tom mais khuj sab laug kawg nkaus puag saud, tom mais khuj sab laug kawg nkaus puag saud na, ces nej ntaus tawm puag saud no xwb. Tawm li no nej rov qab ntaus tus mais khuj sab laug kawg nkaus puag saud xwb, ces tej tawm li no lawm, ces tau lawm na.